Mejuah-juah man banta kerina, Mamre sikelegi Tuhan, teman-teman si hamati kami. Meriah ukurta kesempaten bereken Tuhan paksa enda kita ngelakoken PA. Mari sipakeken waktu enda, gelahna tambah pengangkanta, uga kita harus nggeluhken kegeluhenta, khususna i bas ncidahken persadanta selaku kalak si erkiniteken man Tuhanta Jesus. Rende kita Kitab Ende-endenta 209, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Perpulungen ersadalah ngikutken pedohna. Bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampar-samparten. Bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Ersada bas lau peridin, ban sada Tuhanta. Gereja kitik tah mbelin si mada Dibata. Gereja la banci pecah, ersada kerina. Ersada bas kiniteken si sampar-samparten. Mari ras kita ertoto. Bujur sehken kami man bandu, Tuhan, i bas paksa enda kami ngelakoken PA Mamre. Petangkaslah sura-suraNdu man kami, gelah e pegegehi kami nggeluh selaku anak-anakNdu, nggeluh selaku kalak si erkiniteken erpengarapen ku Kam. Sehken kami pertoton kami, arah AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mamre si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi ogenta, Galatia bindu 3 ayat 26 seh ayat 29. Galati 3 ayat 26 seh 29, bagenda nina Kata Dibata. Tujun undang-undang. Arah kiniteken me maka kam kerina jadi anak-anak Dibata i bas persadanndu ras Kristus Jesus. Kam enggo ipersada ras Kristus arah lakon peridin. E maka enggo lit i bas kam biak-biak Kristus e. Dage lanai bo erndobah kalak Jahudi tah kalak Junani, budak tah kalak bebas, dilaki ras diberu, sabap kerina kam sada i bas Kristus Jesus. Adi kam sikerajangen Kristus, kesusuren Abraham me kam, janah ialokenndu me kai si enggo ipadanken Dibata. Seh i jenda, si jadi temanta sada i bas Kristus, alu tema sada i bas Kristus ras alu tujun. Gelah kita Mamre meteh maka Kristus erbahanca kita kerina ersada. Njagai persadan amin pe erbage-bage suku ras pendahin. Senina kami Mamre, si kelengi Tuhan, sebagai kalak si erkiniteken man Jesus Kristus. Sigelari pe kita enda kalak Kristen. Kita enda igelari anak Dibata. E maka bas persadanta igelari kita anak-anak Dibata. Em sebabna maka kita enda ersenina erturang. E maka megati ninta bas perpulungen senina ras turang i bas Kristus. Sebab sada kap Bapanta. E me Bapa Tuhanta Jesus Kristus, si jadi Tuhan ras Juru Selamatta. Kita enda igelari anak-anak Dibata nina ndai. Erkiteken kita erkiniteken man Jesus Kristus. Janah palas kiniteken e me maka kita iperidiken. Sebabna, adi la ipalasi kiniteken, labo kalak iperidiken. Janah kiniteken si gua kin mahanca maka kita enda iperidiken. E me kiniteken, i ja tek kita, maka Jesus Kristus e, e me Dibata. Si reh ku doni enda i bas tempas manusia bagi kita. Dibata si hadir nggeluh tengah-tengah doni enda dalam wujud manusia. Erkiteken Jesus e Dibata, e maka tek kita. Ia erkuasa bali ras Dibata. Erkiteken Ia erkuasa, erkiteken Ia Dibata, e maka Ia erkuasa guna nebusi, mbebasken kita i bas kuasa dosa nari. Adi la Ia Dibata, la Ia erkuasa nebusi kita. Janah tek kita, arah karya penebusen Tuhan Jesus i kayu persilang e, bas Ia ngamburken darahNa. I jem kita enggo itebusi, ibebasken bas kuasa dosa nari. E me hanca kita genduari enggo iperembakken, iperdamaiken, ipersada ras Dibata. E me hanca kita igelari anak-anak Dibata. Dan sebagai anak-anak Dibata, tek kita, maka genduari enggo sialoken kemulian Dibata e. Ras kemulian Dibata si enggo sialoken kita e, em si man cidahenkenta kidekah geluhta i tengah-tengah doni enda. Ras sebagai anak Dibata e, tek kita. Kita me pewaris, ahli waris i bas kinirajan Bapanta, e me kinirajan Surga e. E maka nina ndai, arah kiniteken nge maka kita enda kerina enggo jadi anak-anak Dibata i bas persadanta ras Kristus Jesus. Engkai? Sebab nina i bas ayat 27, erkiteken kita enda enggo ipersada ras Kristus arah lakon peridin. E maka enggo lit bas kita genduari biak-biak Kristus. Adi senen bas Roma, bindu 6 ayat 3 seh 11. I je ituriken kerna hakikat peridin e. Maka nina, tupung kita iperidiken e situhuna nina, kita ikut itanemken raduken kematen Kristus. Kita ikut mate raduken kematen Kristus. Si mate bas kita e, e me biak-biakta si ndekah, pertendinta si male, si gelgel ikuasai dosa, ras kerina kerincuken, sura-sura, ras perayakenna. Hidup yang lama. Janah bagi Yesus Kristus ipekeke i bas si mate nari, bagem nina pe, kita ka ipekeke i bas kegeluhen si mbaru, i bas pertendin si mbaru, si enggo idemi alu biak-biak Dibata. Em ndai biak-biak Kristus erkiteken Kristus e Dibata, e maka biak Kristus biak Dibata bali. E maka nina, Bas kita enggo ipakeken i bas kegeluhen si mbaru, i bas biak pertendin cara geluh si mbaru e. Kita enda enggo iselamatken, ras dahinta tanggung jawabta gundari nggeluh i bas keselamaten e, ncidahken tanda-tanda, gambaren hakikat orang yang sudah hidup dalam keselamatan itu. Hidup dalam kehidupan yang baru. E maka nina ndai, erkiteken tanda peridin em wujud nyata si teridah kerna kiniteken sesekalak. Adi padan si ndekah, sunat. Janah sunat e hanya man dilaki. Tapi peridin e iberlakuken man dilaki diberu. E maka nina ndai bas natsta, i bas kita enggo iperidiken e, i bas kita erkiniteken man Jesus Kristus e, i bas kita igelari anak Dibata e, e maka lanai bo erndobahen. Apakah ia kalak Jahudi ntah la kalak Jahudi, kalak Junani, kalak Romawi, tah kai deba silahkan. Budak tah kalak bebas. Bas Kristus la erndobahen. Bas Kristus seri kerina erkiteken Bapanta sada. Em sebabna sidah dah kam. Bas gereja, bangku gereja la ibeda-bedaken. Mulai bangku sada seh bangku terakhir seri kerina. Adi kayu kin kayu kerina. Katakenca di dalam gereja itu sama, gitu kan. Nindu min, PJJ kita tekam. Adi pulung-pulung kita mela bulit, adi pandita bas sopa, mela bulit. Adi pejabat ia das sopa, lah. Adi bas amak kin, amak kita kundul kerina, das kursi, das kursi kerina, bage kira-kira. E ngatakenca sada nge kita enda, seri nge kita enda kerina, i adep-adepen Dibata, i tengah-tengah perpulungen e. Ya, makana ndai, erkiteken kita enda sikerajangen Kristus, bas kita enggo itebusina bas kuasa dosa ndai nari. Kesusuren Abraham me kita. Ertina, kesusuren Abraham dalam erti pertendin ras kiniteken. Erkiteken Abraham em bapanta bas kiniteken. Sebagai kesusuren Abraham i bas pertendin rohani ras kiniteken. E maka kai si ipadanken Dibata man Abraham ras sinur-surna, e pe ipadanken kang man banta. Kai e? Em sebabna nina bas Kejadin pasal 12 ayat 12, 13. Arah kam nterem bangsa ngaloken pasu-pasu, nina Dibata man Abraham. Pasu-pasu em keselamaten. Em dalanna sialoken keselamaten e. Sebagai pasu-pasu si gelgel e ipadanken Dibata man Abraham ras sinur-surna terus. Ras em sebabna sialoken pe padan Dibata guna ngaloken pasu-pasuna ras nggeluh i bas pasu-pasu Tuhan. Ras adi seden bas Kejadin pasal 17. Sebagai kesusuren Abraham bas kiniteken ras pertendin e, maka kita enda e me sikerajangen Dibata. Erkiteken kai? Adi man sinursur Abraham tanda si teridah bas perpadanen em sunat. Tapi bas kita tanda si teridah, kita ngaloken padan Dibata ras nggeluh bas padan Dibata e, e bas kita nggeluh bas kiniteken, ras bas kita enggo iperidiken e. Mamre si kelengi Tuhan bagem, arah PA-nta sekalenda sada bas Kristus. Tanggung jawabta njagai persadan e. Ula kal ceda persadan e. Amin gia harus siakui. Nterem kita enda, erbage-bage kita enda. Tapi justru keberbagian itu bukan menjadi ancaman, tidak merusak, justru itu menjadi keindahan, itu menjadi kekuatan. Erkiteken bas kita nterem erbage-bage e, jem kita banci saling mengisi, saling melengkapi, sada ras si debanna. Tuhan masu-masu kita, ras kita ertoto. Sehken kami bujur bandu Bapa, bas katandu si enggo seh man kami bas paksa enda, pasu-pasu katandu e, pegehi kami guna ndalankenca, maka bas tetap inget kami, kami selaku anakndu. Inget kami, sada kami bas Kam, amin pe nterem erbage-bage kami enda. Alu bage tetap jagai kami persadan e, gelahna arah persadan si nteguh si mehuli, si cidahken kami selaku anak-anakndu, selaku perpulungenndu khususna Mamre. Ergegehna kami nehken si ngena atendu, gelah tetap ipuji ipermuliaken kami gelarndu si badia, ersaksi kami kerna kuasa keleng atendu tengah-tengah doni enda. Ertoto kami bandu, bas gelar Tuhan Jesus, AnakNdu Penebus kami. Amin. Mamre si kelengi Tuhan, meriah ukurta bas kerina pasu-pasu si ibereken Tuhan bas geluhta. Mari siendesken persembahenta, alu ras kita rende. Kitab Ende-endenta 282 siendeken ayat 1. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu, arah lias ateNdu. Keleng kal ateNdu aku, simpar kap ngaruhNdu bangku, lias ateNdu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Bapa, arah persembahen si nguendesken kami enda. Jadi alat man gerejaNdu khususna Mamre. Persembahen si nguendesken kami. Gelah program-program ncidahken persadan kami, dahin diakonia, i bas kami tetap ersaksi kerna Kam, kerina banci tetap erdalan alu mehuli. Sitan i bas kami pe pasu-pasuNdu, ajari kami makekenca Bapa. Janah pengasup kami selaku Mamre, selaku bapa tengah-tengah jabu, ngaturken waktu kami, guna erdahin cariken rusaha, guna ngelitken keperlun anak jabu kami. Ras pimpin kami, maka dahin usaha pencarin si lakoken kami, tetap e sentudu ras si ngena ateNdu saja. Pasu-pasuNdu pe, gelah tambah tole aloken kami rejeki i bas Kam nari. Bapa, resen kami bandu, senina-senina kami pengurus Mamre, tengah-tengah sektor kami, pasu-pasuNdu kekelengen kami enda. Gelah banci tetap meriah ukur, semangat megegeh, dahiken dahin pelayanen si enggo iampekenNdu man bana arah kami. Bage pe senina kami Mamre pengurus Mamre tengah-tengah runggun enda. Rikut serayanNdu sebagai seksi Mamre runggun enda, pasu-pasu Kam kerina Tuhan. Gelah ia pe ermeriah ukur tetap i bas ndahiken dahin si iampeken Tuhan man bana arah kami. Tuhan, pasu-pasuNdu pe pelaksanaan Bupel Mamre, maka banci bas waktuna kerina erdalan alu mehuli. Bapa, tetap kami ertoto bandu kerna senina kami Mamre, si enggo menjadi orang tua tunggal, sampati kal ia bas ndalanken tanggung jawab si iampekenNdu kami. Bage pe senina kami Mamre, si bas tengah-tengah jabuna, langa ngaloken pemereNdu tuah anak. E pe tetap kami nehken pengarapen kami kerna ia kerina kerna Kam. Bage pe Tuhan ertoto kami bandu, kerna Mamre si ku denga jabuna. Si enggo ka berekenNdu tuah anak tengah-tengah jabuna, pasu-pasu Bapa. Gelah tanggung jawab si iampekenNdu kami, ngasup kami kerina guna ndalankenca. Inget kami pe senina kami Mamre paksa genduari, lit bas keadaan sakit, subuk siep opname irawat di rumah sakit. Bage pe ndalani perawatan pengobatan di rumah. Rikut Moria tah anak i tengah-tengah jabu Mamre. Si paksa genduari pe dage kulana iden pinakit. Pasu-pasu Kam kal ia kerina Tuhan. Semangat megegeh ia, paguh pengarapenna, bage pe njalap tambah reh man bana, gelah wari ku wari tambah kesehatenna. Bapa, Kam si mada geluh kami, e maka ernalem kami tetap man bandu saja. Kerina rencana-rencana kami, kerna diri kami, jabu kami, anak-anak kami, iendesken kami man bandu, Kam si ngaturkenca. Temani kami terus, pasu-pasu kami, gelah gedang-gedang wari kegeluhen si idalani kami, tetap teridah kami me anak-anak kekelengenndu. Enda pengarapen, enda pertoton kami, isehken kami man bandu. Reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami si nggeluh, si ngajari kami ertoto, ninta belasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bage alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi ulangilah kami dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.